Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer e bëssen iwwer d'Syntax, also d'Reiefolleg vun de Wierder an engem Saz. Setzt d'Wierder an déi richteg Reiefolleg. An hei hu mer eis kleng Këschten an déi musse mer elo an déi richteg Reiefolleg setzen. Fänkt scho gutt un, eent, ech drénke, also ech denken dat bleift mol eent, ech drénke. Et kéint een eventuell och Wodka als eent Huelen. Firwat? Well och Wodka huet e groussen Ufanksbuschtaf. An am Lëtzebuergeschen ass et esou, datt dat éischt Wuert grouss geschriwwe gëtt an engem Saz. Mee ech probéiere elo mol mat ech drénke. Et misst eigentlech sinn ech drénken. Mee den N ass hei ewechgefall. Ech maachen mol e bësse méi grouss. Sou, gesäit ee vläicht elo besser. Also nach eng Kéier, ech drénke. Wéi gesot, dat misst ech drénken, mee den N ass hei ewechgefall. Dat heescht, mer mussen oppassen, mat wat fir engem Buschtaf dat nächst Wuert ufänkt. Dir kënnt also soen, ech drénke gär, dat wier méiglech, oder ech drénke guer, dat wier och méiglech. Ech drénken net, dat ass net méiglech, well da misst hei en N sinn. An ech drénke Wodka, dat geet och. Dat geet och. Mee ech proposéiere lo mol, ech drénke gär. Ech drénke gär Wodka. Jo, dat ass e Saz, deen ass richteg. Mee hei sinn awer lo nach zwou Këschten, net a guer, an déi musse mer och placéieren. Der kënnt och soen, ech drénke net gär Wodka, mee dat geet net, well da misst hei den N stoen. Da misst sinn, ech drénken net gär. Mee do steet awer ech drénke. Dofir ass den net hei falsch. Da bleift nach de guer. Ech drénke guer, dat geet, well hei jo keen N ass. Ech drénke guer gär Wodka, dat mécht kee Sënn, dat geet net. Do feelt eppes, an zwar den net. An dee setze mer elo heihinner. Ech drénke guer net gär Wodka. De guer, dee verstäerkt den net. Je n'aime pas du tout boire du vodka. I don't like to drink vodka at all. Et kann een och soen, ech drénken net gär Wodka. Ech drénke guer net gär Wodka. Ech drénken net guer, dat geet net. Ech drénken net gär Wodka oder ech drénke guer net gär Wodka. De guer verstäerkt den net. Jo, dann kucke mer eis d'Verbesserung un. Da musse mer hei ënne riets op de bloe Knäppchen drécken. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Wonnerbar, alles richteg. Jo, dat gesäit vläicht elo einfach aus, mee ganz vill Apprenanten hu Schwieregkeete mat dësem Saz, mat deem Wuert gär. Gär heescht avec plaisir, net gär sans plaisir. A guer net gär sans plaisir du tout. Ech drénke guer net gär Wodka oder ech drénke guer net gär Téi an esou weider. Sou Übunge fannt der natierlech op exercice.lu. Dat ass hei. Voilà, do sinn all déi Këschten dem Niveau no opgedeelt. A1, A2, A22, A222, B11 an esou weider. An och hei op der Internetsäit grammaire.lu, do fannt der dann d'Theorie. Voilà. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.